Чӑваш наци телевидени эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать студире Дмитрий Митяев. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи кӑларӑмра. Культура учрежденийӗсенче ӗҫлекенсен шалӑвне кӑҫал виҫӗ хутчен – апрель, июль тата октябрь уйӑхӗсенче ӳстерме палӑртнӑ. Шупашкарти кинофестиваль 30 ытла картинӑна пӗрлештерет. Пур фильма та тӳлевсӗр курма май пур. Алькеш салинче пурӑнакансем шыв ҫуккипе нушаланнӑ. Йывӑрлӑха татса пама ҫынсен пуҫарулӑхӗ тата Дмитрий Медведевӑн йышӑну пӳлӗмне кайни пулӑшнӑ. Культура, вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ тытӑмра тӑрӑшакансен ӗҫ укҫи ҫул-йӗр карттипе килӗшӳллӗн ӳссе пырать. Ҫак аталану программине ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин 2012 ҫулта пуҫарнӑ. Ҫӗнӗ йышӑнусем мӗнле пурнӑҫланнине паян министрсем пӗтӗмлетрӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн 2012 ҫулхи май уйӑхӗнчи указӗпе тата Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн вӗренӳ, культура, сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ аталану тытӑмӗнче вӑй хуракан уйрӑм категорисен ӗҫ укҫине ӳстермелле. Пысӑк ӗҫе ҫул-йӗр карттӑ ят панӑ. Тухтӑрсем тата вӑтам медицина ӗҫченӗсем программӑра палӑртнӑ укҫана алла илнине пӗлтерчӗ Алла Самойлова министр. Тухтӑрсем ҫулталӑк пуҫланнӑранпа уйӑхсерен вӑтамран 26 пин тенкӗ яхӑн, вӑтам медицина персоналӗ 14 пин тенкӗ ытла илет. Диспансеризацие пула хӑш-пӗр сиплев учрежденийӗсенче хушма пайне тӳлеймен. Вӗсене июль уйӑхӗнче куҫарса парӗҫ. Ку республикӑри вӑтам шалу кӑтартӑвӗн 82 проценчӗпе танлашать. Социаллӑ пулӑшу паракансен вӑтам ӗҫ укҫи 9 пине яхӑн. Ҫул-йӗр карттинчи ытти социаллӑ ӗҫсене те палӑртса хунӑ. Шкул умӗнхи пӗлӳ паракан 11 ача садне хута яма палӑртнӑ. Вӗсем 2000 яхӑн ачана йышӑнӗҫ. Ҫав тӗллевпе республика бюджетӗнчен 366 миллион ытла уйӑрнӑ. Ытти 140 миллионӗ вырӑнти хыснаран. Чи малтанах ӗнтӗ ачасене, шкула кайман ачасене ача сачӗсемпе тивӗҫтересси. Ку енпе калас пулсассӑн программӑна ӑнӑҫлӑ пурнӑҫласа пыратпӑр эпир. Мӗншӗн тесессӗн программӑна эпир унчченех йышӑннӑ, Раҫҫей шайӗнче йышӑничченех. Ҫавӑнпа та пире малалла аталанма паян майсем пур, меслетсем пур. Ку тунӑ ӗҫсем малалла аталанма ҫӗнӗ меслетсем уҫса параҫҫӗ. Ҫавна ҫавӑнпа пӗрлех хушса калас килет, анчах тухнӑ йышӑну пирки Раҫҫей шайӗнче 50 миллиард тенкӗ таран укҫа-тенкӗ уйӑрса панӑ ачасене малалла тума. Ҫав шутран Чӑваш Республикине укҫа-тенкӗ килессе кӗтсе тӑратпӑр. Кунсӑр пуҫне тепӗр пысӑк тӗллев ӗнтӗ шкулсенче ӗҫлекен шкулсене кӑна мар те пуҫламӑш ача садӗнче ӗҫлекенсен, шкулсенче ӗҫлекенсен педагогика ӗҫченӗсен вӑтам шалуне ӳстересси. По правилу большого числа. Вӗрентекенсем паян вӑтамран 17 пин ытла, шкул умӗнхи пӗлӳ паракан учрежденире тӑрӑшакансем 14 пин ытла, преподавательсемпе мастерсем 16 пине яхӑн илеҫҫӗ. Ӑслӑлӑхра тӑрӑшакансен шалӑвӗ 23 пин тенке яхӑн. Унсӑр пуҫне пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан учрежденисене ҫӗнетме 509 миллион уйӑрнӑ. Шкулсенче юсав ирттерӗҫ, ҫӗнӗ компьютерсемпе тивӗҫтерме, вӗренӳ спорт хатӗрӗсем туянма хатӗрленеҫҫӗ. Культурӑра ӗҫлекенсен шалӑвӗ кӑҫал апрель, июль, октябрь уйӑхӗсенчен ӳсӗ. Ҫак тытӑмра тӑрӑшакансем вӑтамран 9,5 тенкӗ илеҫҫӗ. Патшалӑх культура учрежденийӗсенче укҫа ытларах тӳленине палӑртрӗ Чӑваш Республика культура министрӗ Вадим Ефимов. Муниципалитетри культура учрежденийӗсенче вӑй хуракансен шалӑвне уйрӑммӑн палӑртмалла. Хальлӗхе вӗсем вӑтамран 8 пин ытла илеҫҫӗ. Ӗҫ укҫине хушса памалли майсене министерствӑсен хӑйсенех тупмалла. Ҫавна пула культура министерстви тӗллевсӗр пысӑк тӑкаксене, пӗр пек ӗҫе пурнӑҫлакан учрежденисене пӗрлештерсе перекет тӑвасшӑн. Ҫав тӗллевпе Чӑваш кӗнеке палатипе Чӑваш наци библиотекисене пӗрлештернӗ. Халӑх пултарулӑх ҫурчӗпе трактор тӑвакансен культура ҫуртне те ҫав шӑпа кӗтет. Ҫӗнӗлӗхсене ҫул-йӗр карттипе килӗшӳллӗн 2018 ҫулччен пурнӑҫа кӗртӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Алькеш ялӗнче пурӑнакан Людмила Шаймина ячӗпе Дмитрий Медведевран ҫыру килнӗ. Хӗрарӑм ҫӗршыв премьер-министрне ялти йывӑрлӑхсем пирки пӗлтернӗ пулнӑ. Единая Россия парти ҫине тӑнипе ялта шыв кӗртме май килнӗ. Алькеш ялӗнче пурӑнакансем темиҫе ҫул ӗнтӗ таса шыв ҫуккипе нушаланнӑ. Ҫынсем шыва ҫӑлран е тарасаран ӑснӑ. Анчах та ҫумӑр ҫунӑ хыҫҫӑн тата шыв ҫиелте пулнӑран вӑл ӗҫме юрӑхсӑр. Шӑрӑх вӑхӑтра вара типсе ларни те час-часах пулать. Ял халӑхӗ патшалӑх пулӑшӑвне кӗтмесӗрех ыйтӑва хӑй тӗллӗн татса пама шутланӑ. Ял халӑхӗ пуҫтарӑнса шутласан протокол турӑмӑр та ялта шыв пӑрӑхӗсем хурас тесе шутласа илтӗмӗр те проект валли укҫа пуҫтартӑмӑр. Проектне хӑвӑртах хамӑр ял ҫыннисем ытти организацисенче ал пустарчӗҫ. Кайран утверждать тунӑ хыҫҫӑн Минстроя кайса пачӗ пирӗн глава поселени Зубков. Анчах та ӗҫ ҫакӑнпа пӑчланнӑ. Проект строительство министерствинче ҫур ҫул ытла выртнӑ. Людмила Шаймина вара ӗҫ йывӑррӑн пынипе кӑмӑлсӑрланса Раҫҫей премьер-министрӗн Дмитрий Медведевӑн йышӑну пӳлӗмне кайнӑ. Ыйту татма пуҫланни сисӗнме пуҫларӗ, ӗҫсем пуҫланчӗҫ. Минстроя задани панӑ 30 вӑтӑрмӗш ноябрьте хута яма тесе. Хута яма тени, конечно, ноябрьте пулчӗ вӑл, декабрьте пулчӗ. Кайран вара ялта январьте ҫынсене шыв пама пуҫларӗҫ. Паян вара Людмила Николаевна патне Дмитрий Анатольевичран ҫыру килнӗ. Вӑл хӗрарӑма тата ял ҫыннисене ырлӑх-сывлӑх суннӑ. Ҫырӑва Людмила Николаевнӑна «Единая Россия» фракци депутачӗсем Николай Николаевпа Генрих Васильев килне пырсах пачӗҫ. Социаллӑ ыйтусене татса панӑ чухне ял халӑхне малалла та патшалӑхпа пӗрле ӗҫлеме сӗнчӗҫ. Ахальтен каламаҫҫӗ вӗт вырӑсла «под лежачий камень вода не течет» теҫ. Ҫавӑнпа вӗсем ҫавӑн пек ыйтӑва хускатни, малтан документаци, проектпа документаци туни, кайран пырса ҫӳрени, вӑл пини кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн пӗрле тӑрӑшсассӑн, вот ҫавӑн пек ҫынсем пӗрле ӗҫлесессӗн эпир ыйтӑвсене хӑвӑртрах татса пултаратпӑр. Халӗ вара ял халӑхӗн ҫӗнӗ тӗллев. Шыв кӗртнӗ май килте каяш шыв пухӑнать. Ӑна валли ялта канализаци тӑвасшӑн. Асфальт ҫулӗпе машинӑсем хӑвӑрт ҫӳренипе те кӑмӑлсӑр вӗсем. Выртакан полицейскисем вырнаҫтармалла теҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Александров, Евгений Анисимов. Темиҫе кун ӑшӑ тӑнӑ хыҫҫӑн ҫанталӑк каллех сивӗтрӗ. Малалла мӗн кӗтмелле? Кун пирки пире телефонпа Чӑваш гидрометеоцентр пуҫлӑхӗ Сергей Максимов каласа пачӗ. Майӑн 22-мӗшӗнче ҫанталӑка Арктика антициклонӗ витӗм кӳрӗ. Урамра уяр ҫанталӑк пулать. Ҫӗрле сывлӑш температури 1,6 градус ӑшӑ. Анчах вырӑн-вырӑн тӑм ӳкме пултарать. 2 градус таран сивӗтес хӑрушлӑх пур. Кӑнтӑрла 11-16 градус ӑшӑ. Чӑваш Ене циклон ҫавӑрса илнӗрен кӗҫнерникунран эрне вӗҫӗчченех вырӑн-вырӑн ҫумӑр ҫӑвать. Кану кунӗсенче сывлӑш температури майӗпен хӑпарать. Каҫпа 5-10, кӑнтӑрла 22-27 градус ӑшӑ пулать. Шупашкарта ҫурт картишӗсене юсас тӗлӗшпе тӗллевлӗ программа ӗҫлеме пуҫлать. Июнь вӗҫӗччен вунӑ адреспа ӗҫсем вӗҫленмелле те ӗнтӗ. Майӑн 23-мӗшӗччен юсав ӗҫӗсем тума подряд организацийӗсемпе килӗшӳ алӑ пусмалла. Конкурс ирттернӗ май палӑртса хунӑ укҫа-тенкӗн 25 процентне перекетлеме май килнӗ. Ӑна та вӑй лапамӗсем тума картишсене асфальт сарма усӑ курӗҫ. Ҫурт картишӗсене юсас тӗлӗшпе йышӑннӑ программа 2011-мӗш, 12-мӗш ҫулсенче пуҫланнӑ проекта тӑсать. Иртнӗ ҫулсенче тӗп хулара 300 ытла ҫурт картишне юсанӑ. 500 пин тӑваткал метр асфальт сарнӑ. 180 вӑйӑ лапамӗ вырнаҫтарнӑ. 150 парковка тунӑ. Пурӗ 300 миллион тенкӗ яхӑн укҫа тӑкакланӑ. Шупашкар хулин пляжӗсем июнь пӗрремӗшӗнчен ӗҫлеме тытӑнаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра Атӑл хӗррипе вырнаҫнӑ тӑватӑ кану вырӑнне йӗркене кӗртеҫҫӗ. Хӗвел айӗнче хӗртӗнме юратакансен хӑтлӑхӗшӗн тӑрӑшса тӗп хуламӑр пляжӗсенче тирпей-илем кӳме тытӑннӑ. Шупашкар юханшыв порчӗ акӑ унта 2300 тонна яхӑн таса хӑйӑр кӳрсе килме килӗшӳ тунӑ. Хулари мӗнпур тӑватӑ пляжа кирлӗ инвентарьпе, шывра ҫӑлмалли хатӗрсемпе, пирвайхи медицина пулӑшӑвӗ памалли медикаментсемпе, шывра лартмалли асӑрхаттару паллисемпе туллин тивӗҫтернӗ. Шупашкарти Петр Осипов ячӗллӗ пӗрремӗш хула больниципе пляжра пирвайхи медицина пулӑшӑвӗ паракан пост уҫмашкӑн килӗшӳ те тунӑ. Ҫӑлавҫӑсен ӗҫ графикне те йӗркеленӗ. Хальхи вӑхӑтра Республикӑн чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗн вӗренӳпе методика центрӗнче 16 матрос ҫӑлавҫа пляжра ӗҫлемешкӗн хӑнӑхтараҫҫӗ. Хула администрацийӗ ҫывӑх вӑхӑтра кашни пляж валли пӗрер блок-бытовка туянать. Вӗсенче хӑйсен служба тивӗҫӗсене матрос ҫӑлавҫӑсем, медиксем тата полици ӗҫченӗсем пурнӑҫлӗҫ. Игорь Поручиков, Сергей Исаев, Республика. Шупашкарта улттӑмӗш хут халӑхсем хушшинчи кинофестиваль уҫӑлчӗ. Мероприяти Мускаври, Каннӑри, Венецири фестивальсем пек пӗтӗм тӗнчипе кӗрлемест пулин те Чӑваш Енри уяв уйрӑлса тӑрать. Кунта халӑхсен хутшӑнӑвӗсем, вӗсен йӑли-йӗрки, пурнӑҫӗ пирки ӳкернӗ картинӑсене кӑтартаҫҫӗ. Мероприяти ӗнер Ҫеҫпӗл кинотеатрта уҫӑлчӗ. Унта паллӑ актерсем, режиссерсем тата хула ҫыннисем хутшӑнчӗҫ. Вак халӑхсене халалланӑ фильмсен куравӗ Шупашкарта улттӑмӗш хут уҫӑлчӗ. Мероприятие 2008 ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ пулин те унӑн кун-ҫулӗ чылай маларах тытӑнать. 2003 ҫултанпа Чӑваш Енре патриотизм туйӑмне ҫирӗплетес тӗллевпе вӑрҫӑ ҫинчен ӳкернӗ фильмсен фестивалӗ иртнӗ. Каярах Шупашкарти кинофестиваль ятпа палӑрнӑ вӑл. Унӑн тӗллевӗ – вак халӑхсен йӑли-йӗркине, кулленхи пурнӑҫне сӑнласси. Фестиваль Шупашкарсене тата хула хӑнисене килӗшни залта халӑх лӑк тулли пулни те ҫирӗплетет. Пурне те вырӑн ҫитменрен чылайӑшӗ мероприятие уҫнине фильма ура ҫинче курчӗ. Илемлӗх ертӳҫи кӑҫал та Сергей Лаврентьев. Кӳртӗм сӑмахӗнче вӑл мероприяти Чӑваш Еншӗн кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫейшӗн пӗлтерӗшлӗ терӗ. Кунта ытларах экран ҫинче кӑтартман фильмсене куратӑн. Вӗсем вара тӗшшипе тӗнче шайӗнче кӗрлекен картинӑсенче пӗртте кая мар, ҫирӗплетрӗ вӑл. Шестой Чебоксарский международный кинофестиваль, посвященный кинематографу малых народов, открыт. Конкурсра 12 картина, вӗсене вунӑ номинаципе хаклӗҫ. Конкурс тӗшши чаплӑ хӑнасенче мар, пахалӑхлӑ фильмсенче. Александр Прошкин «Искупление», Владимир Панковӑн «Тухтӑр», Нурбек Эген «Пушӑ ҫурт» фильмӗсене курма май пур. Конкурса икӗ ют ҫӗршыв хутшӑнать – Кыргызстан тата Финлянди. Фестиваль кунӗсенче 30 ытла картина кӑтартӗҫ. Конкурс фильмӗсемсӗр пуҫне ретро-курав, унтан фестивальсен фестивалӗ, документлӑ фильмсен программисене, ача-пӑча фильмӗсене кӗртнӗ. Вак халӑхсен фильмӗсем ярӑм вара бурят тата якут халӑхсемпе паллаштарӗ. Унта «Покуда будет ветер», «Отхончик. Первая любовь» фильмсене кӗртнӗ. Улттӑмӗш ҫул иртекен мероприятие сӑнасан Шупашкарта ытти кинофестивальте хутшӑнакан фильмсене кӑтартаҫҫӗ. Ку хӑйне евӗр ҫулталӑкра кӑтартнӑ фильмсен пӗтӗмлетӗвӗ. Чи лайӑххисенчен пахараххисене суйласа илесси. Ҫавӑнпа та хулара пурӑнакансем темиҫе кун иртекен мероприятире чи лайӑх картинӑсене ҫеҫ кураҫҫӗ. Кинофестивале вак халӑхсен йӑли-йӗркине, унӑн кулленхи пурнӑҫне кӑтартас тӗллевпе йӗркеленӗ пулин те чӑвашсем ҫинчен сӑнланӑ картина шел кӑҫал та палӑрмарӗ. Алексей Иванов, Андрей Спиридонов, Республика. Паян хӑвӑрт утас енӗпе Европа Кубокне хутшӑннӑ чӑваш спортсменӗсем килне таврӑнчӗҫ. Ӑмӑрту Словакири Дудинцы хулинче иртнӗ. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ команди йышӗнче пирӗн ентешсем те Марина Пандакова, Ирина Юманова, Вера Соколова, Петр Трофимов тата Надежда Леонтьева пулнӑ. Чукун ҫул вокзалӗнче тӑванӗсемпе юлташӗсемпе пӗрле спортсменсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кӗтсе илчӗ. Раҫҫей спортсменӗсем пилӗк дистанцирен тӑваттӑшӗнче команда кубокне илнӗ. 20 ҫухрӑма парӑнтарас енӗпе Раҫҫей пикисем чи хастаррисем пулнӑ. Стартранах Анисия Кирдяпкинӑна, Марина Пандаковӑна, Вера Соколовӑна тата Ирина Юмановӑна ҫитекенни пулман. Ҫӑмӑл мар тупӑшура финиша чи малтан Анисия Кирдяпкина ҫитнӗ. Вера Соколова иккӗмӗш, Ирина Юманова тӑваттӑмӗш. Пирӗн хатӗрленни февраль уйӑхӗнчен пуҫланчӗ. Сочи хулинче пирӗн чемпионат России отборочный иртрӗ. Ун хыҫҫӑн пирӗн уже хатӗрленӳ ҫак соревнованисем валли пуҫланнӑ. Кӑмӑл-туйӑмсем савӑнӑҫлӑ эпир пурте командӑпа эпир пурте кашни спортсмен пирӗн медальсемпе. Раҫҫей спортсменӗсем ӑмӑртура чи лайӑх кӑтартупа савӑнтарнӑ. Пурӗ 44 очко пухнӑ. Украина команди иккӗмӗш, Испани виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Олеся Русакова, Светлана Алякимова, Николай Яковлев, Республика. Шупашкарта ВТБ 24 банкӑн хушма офисӗ уҫӑлчӗ. Унта мӗнле пулӑшу илме май пурри пирки кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр. ВТБ 24 банк Чӑваш Енри офиссен шутне ӳстерет. Улттӑмӗшӗ хула ҫыннисемшӗн хӑтлӑ вырӑнта уҫӑлчӗ. Завод ҫуртӗнче пулни пуриншӗн те меллӗ. Эларӑпа ВТБ 24 17 ҫул ӗнтӗ ӗҫлӗ ҫыхӑнура. Завод пуҫлӑхӗ Андрей Углов палӑртнӑ тӑрӑх, предприяти ВТБ ушкӑнӗнчен куллен кредитсем илет. Ӗҫ укҫи те ҫак банк урлах вӗсен. Офисра тин ҫеҫ юсав тунӑ. Ӑна уҫнӑ ҫӗре завод тата банк ӗҫченӗсемсӗр пуҫне хула администрацийӗ те килнӗ. Вӗсем те пӗрлехи проект пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Максим Семенов пӗлтернӗ тӑрӑх, ВТБ. 24 кредитне пула Волжский платинум ҫурт-йӗр комплексӗ ҫӗкленет. Ҫапла майпа пая кӗрсе хваттер туянакансен ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса пама май килет. Банк ӗҫченӗсем ҫӗнӗ офисра пурне те хапӑл. Пӳлӗм пысӑках мар пулин те кунта пур енлӗн пулӑшу кӳреҫҫӗ. Кредит докуменчӗсене тултарма та, карттӑсем илме те, депозитсем уҫма та май пур. Паян кредит 14% ҫурӑпа параҫҫӗ. Карттӑсем тӗлӗшпе те ҫӗнӗлӗх чылай. Калӑпӑр, пӗр программӑпа уйӑхсерен карттӑ ҫинчи укҫан 5 процентне тавӑрса параҫҫӗ. Офис пысӑк марри те ҫитменлӗх мар. Банк вице-президенчӗ Наталья Смирнова палӑртнӑ тӑрӑх, клиентсемпе урӑх мелсемпе ҫыхӑну тытма палӑртаҫҫӗ вӗсем. Калӑпӑр, сайт е телефон урлӑ. Кашни вак-тӗвекшӗн офиса килсе ҫӳремелле ан пултӑр. Ҫапла майпа вӑхӑт та, укҫа та перекетленет. Офисра черет тӑрса нушаланмалла мар. Ҫыхӑну тытмалли тепӗр мел – банкоматсем. Вӗсене офисра вырнаҫтарнӑ та ӗнтӗ. Паян-ыран ӗҫлесе каймалла. Банкоматсемпе талӑкӗпех усӑ курма пулӗ.